my mind, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. Halo pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel kami Ayu Mancing. Seperti biasa, kami mau mancing di seputar area Cilacap, khususnya Binangun, Nusa Wungu dan sekitarnya. Kali ini kita ada di desa Pagubugan. Ini kita mau mancing di kolam bekas galian pasir besi mungkin ini ya. Ikuti terus keseruan kami ya. Tetap di sini aja. Tonton video kami sampai habis ya. Banyak informasi yang akan kami berikan. Salah satunya adalah di mana lokasi saat kami mancing. Nah, di belakang saya teman kami sudah strike ternyata itu pemirsa. Oke, mari ikuti terus keseruan kami ya. Jangan lupa untuk di subscribe ya di sebelah sini, pojok kanan bawah ya. Like-nya dan juga komentar yang membangun. Semoga channel kita sukses semuanya. Saya doakan. Dan yang sudah subscribe semoga dapat pahala ya. Amin. Allahumma amin. Bagaimana pemirsa? Seru kan? Ayo tonton terus video kami ya. Ini dia bro. Kita mancing pakai umpan pancing aja. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbunya langsung lari bro. Kita lihat bumbunya di bawah lari. Aduh. Lagi. Dapat pemirsa. Mantap. Jos pokoknya. Tahu lagi. Dapat ikan kecil. Namanya ikan lunjan atau curingan ini. Nggak tahu di daerah kalian apa namanya sebutannya ini. Cukup pakai cacing biasa ya, yang mudah didapat. Wah, dapat pemirsa. Ini ikan nggak tahu ini lagi apa ini. Ini dia. Mantap. Mantap sekali pemirsa. Ikan sudah di tangan. Pokoknya seru sekali ya mancing di sini pemirsa. Strike bertubi-tubi pokoknya. Tuh, lihat teman kami yang di belakang. Salam bahagialah, satu hobi buat semuanya, rekan-rekan. Mantap pokoknya. Wah, dapat lagi bro. Saingan ini.
double. Tuh, weh, mantap. Mantap pokoknya. Pokoknya strike bertubi-tubian sini. Oh ya pemirsa, sahabat Ayo Mancing, teman-teman komunitas mancing semuanya ya, dimanapun kalian berada, untuk menyelamatkan komunitas air ya, mari kita jaga lingkungan kita. Jangan sampai kita mencari ikan dengan cara-cara yang tidak baik ya, contohnya dengan cara setrum, protas, ya, obat dan lain sebagainya, yang menggunakan bahan-bahan kimia tentunya, karena bisa merusak ekosistem yang ada di air, sehingga benih-benih ikan, benih-benih yang ada di air ya bisa mati semuanya karena obat ataupun setrum. Oleh karena itu mari kita selalu jaga ekosistem alam kita. Oke pemirsa, sukses buat kita semua. Mantap, mantap. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.